Aphrang le thurdun bomlo. Tebon sitame non aphong abang, bang aso atum aphan aho-or pi-ong chot. Lasi non aduta Ajit Kumar Deb pu alam kali nelitum ke inglong aso kalidet atum aphan ke nelitum ticket si pipe nangji. Bonta me sai jokje kethekthe lone ma kopi kamatha pen lone Karbi Anglong Autonomous Council pen ta inglong aso kalidet atum tame ticket pipondetlo, ning oi memelo. Hai ta haidetlo. Lasi non labangso non EM kachebak along Ajit Kumar Deb pu alam kali, inglong aso kalidet atum aphan ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM mate EM arpu piponpedet nangji. Latum aphan isi bak election pinangji. Isi bak election pipe pulote latum ave ave nangchiplang bompo. Lasi alangtum haidetlo, koson pen haidet ne, itum ta konane Karbi akhei ta kechok amni dokoklo. Lasi non puthot laso kechokche abang itum repeat nangnelo. Lasi kevangjilang arni non penap penapdik Karbi Anglong Autonomous Council along inglong aso kalidet atum aphan EM pipe pulo tangte nelitum Karbi Lo Charli Asong kachesong sudakji pusi pini labangso atheng neli ningjepo. Inglong aso atum isivet a-platform nangdo nangji pu ke abidi ke KSA pen pu alam kali, kaprek kaprek asong ta bor-ipiklo mane. Tebon sitame itum langdam sinang. 2013 aningkan Karbi Anglong ta hemprek nangji, Telangana aphan hemprek pidetlo pen Karbi arat chingrumlo. Karbi arat chingrumsi halabangso ahut itum kengkam isivet, isi angtong isivet pen itum hemprek hang nang pusi halabangso ahut Joint Action Committee for Autonomous State, JACAS pu amahang patheklo. JACAS amahang patheklo, halabangso 2013 July Revolution ahut la-ansi ilitum a-movement kangtanglo, Central Government pensi itum aphan talks pen nangkehang, batai thomlo Central Government along talks kedam. Tebon sitame akechokche ke ilitum methang alongsi do. Halabangso 2013 July Revolution ahut JACAS amahang thekdet, JACAS pen batai thom tripartite talk damdet tame, itum Karbi akhei, itum akhei atum kachinghon pangthek chepaklang thekthe amatsi puthot UMAS lipai amahang theklo. UMAS ke komatlo pulo tangte, UMAS ta isi hemprek kehang asong. Ante kopi apotsi halabangso 2013 ahut UMAS pen JACAS atum isivet do thekthedet? Halabangso ahut ilitum UMAS amahang pathekthe ra, JACAS along le itum ipengvet, isivet, kengkam isivet kam klemde pini arni 2013-14 ahutsi itum isi accord, mesen accord si toklongji pusi matha. Bonta me 2013 ahut ta la-an sose a-movement kangtang dolo, ilitum Karbi akhei atum paphlutdun. Lasi aphong aphong kepaphlut, ilitum imek hini pen theklong bomlo, lasi non apor kepaphuk nangnelo. La non itum Karbi Lo Charli Asong pen le chesong chot pu alam kali, kadokave asong tame dak nangchepatedun me, nangdun me, nangsupport dun me. Itum det apharman si itum chesongji aphan kali. Lasi abidi ke itum aphong aphong kachesong tame, kengkam isivet chejor nang, kengkam isivet pen kam klem nang, itum aphong aphong tame itum hang taramlo. 2013 ahut ta hanglo, non puthot ta neli choningri tunglo, itum isivet dode pulo tangte itum khei chinghon thekthe.